Hai ripengrang, rimchaksoa video-ona, nigimina ia video-ba class 10-ni mathematics on·taimo, exercise 2A-ni question number 3. Bijao 2-ko ka·ahamo, nigimina da·o 3-ko ka·atskana. Nigimina anga ia video series-o serial-ede ka·angna gita man·jawa, maina mingprakprako ka·anga ong·ode bilsi 2, bilsi 3 nanggenmo, nigimin apsan dakgiparangkode anga ka·gija galangaigen. Niamko ma·sijokode ka·na changaibamo, nigimin apsan apsan dakgipa question-rangkode, mitamkode watchangaigen. Na·simang an·tangtang practice ka·bo. Indiba rakbatgipagipako anga select ka·emina ka·anggenmo. Aro niam gimikkode joljol skianggen. Da·ode question number 3-o nibeskana. Da·ode bilongen altubegipa question. Da·ode if the zeros of the quadratic polynomial are equal in magnitude but opposite in sign, then find k ine. Da·ode ia on·sogimin polynomial mo. Iara ong·aha polynomial. Ia polynomial. Da·ode ia polynomial-ni zero-rangara, ba ge·gni zero-rangara equal in magnitude-na, means de apsanna, but opposite in sign, indiba sign-o dingtanggrikana. Means de, magnitude means de apsan, dal·a ro·ani apsan, indiba sign dingtangana. Suppose a ong·ode a ong·aigen, magnitude apsan means de a ong·ode a ong·aigen, indiba sign dingtang means de ge·sa plus ong·ode ge·sa minus ong·gen mo. Ia a ong·ode minus ong·gen, b ong·ode minus b ong·gen. Magnitude de apsanna, means de a ong·ode a, b ong·ode b, indiba sign dingtangna, plus minus, plus minus. Ge·sa plus ong·ode ge·sa minus, ge·sa minus ong·ode ge·sa plus ong·skagen mo, opposite in sign means de. Da·ode, ia polynomial-ni zero-rang magnitude apsan ong·ode indiba sign dingtang ong·ode indide iani zero-rangko am·bona. Sorry, iani zero-rangko am·bo ong·jamo. Then find k ine gana. Indide ia polynomial-o on·sogimin ia k-ni value-ko am·bona. Achanchia ma·sirikjok. Da·ode solution, a·bachengaskana solution. Da·ode px button so·achim ia polynomial on·soha 3x square plus 2k minus 1 into x minus 5. Ia polynomial ba mo. Da·ode an·ching zero-ko a dake ra·na. A, B, C, D, J dakeba ra·ataibo. Da·ode let a and minus a, A, B, C, D, Z, P, K, J dakeba ra·ataibo, indiba anga da·o ino a-ko ra·enga. Let a and minus a are the zeros of px. Da·ode an·ching ra·engamo. Ia a aro minus a-ra ia polynomial px-ni zero ine chanchienga an·ching ra·engamo. Da·ode, therefore, p of a equals to p of minus a. Maini gimin? Da·ode p of a equals to p of minus a maini gimin equal ong·enga? Maina inoba ia a aro ia minus a-ra ia polynomial-ni zero jokana, nigimin p of a equals to p of minus a ong·na gita nanggenba. Da·ode p of a-ni value-ko ino left hand side-o dakangskana. P of a means de ia x-ni biapo a-ko donangskagano. Da·ode implies on·emina ka·angna p of a means de 3 of, da·ode x-ni biapo a i·beskagano, a square plus 2k, 2k de 2k minus 1 de 2k minus 1 ong·angpilaigen, aro ia x-ni biapo de a i·bagano. Mo, minus 5 equals to, da·ode jakrachi p of minus a-ni value-ko donangskagano. P of minus a means de, achi x-ni biapo minus a i·beskagano. 3, ia x square-ni biapo minus a square i·beskagano, plus 2k minus 1 into x-ni biapo minus a i·bagano. Minus a minus 5. Da·ode, this equals this mo. P of a, iara p of a-ni value, iara p of minus a-ni value mo. P of a equals to p of minus a. Da·ode, jakra jakrachi apsangipa exactly number donga ong·ode, direct cut cut man·a. Minus 5 donga, ichi minus 5 donga. Minus 5, minus 5 de i·angjok, dongjajok. Da·ode, mai dongkuenga, 3 of a square plus 2k minus 1 into a equals to 3. Iako minus a-ko square ka·atode 3a square ong·pilaigeno. Maini gimin minus a whole square de minus a whole square equals to de a square. Maini gimin minus into minus de plus mo. 3a square plus 2k. Da·ode iade minus mo. Minus ong·ani gimin minus into plus de, ianode minus ong·genok. Iako minus dakatna nanggenok mo. Minus into plus minus, iano minus ong·genok. Da·ode 2k minus 1 into a ong·skajok. Iani minus, ia plus ong·ani gimin ia product ong·emina inona minus i·baskajok. Da·ode 3a square, 3a square, jakra jakrachi apsan number, iaba cut ong·taijok. Ia cut ong·taijok. Da·ode implies, da·ode maikanok 2k minus 1, 2k minus 1. Ia jakrachichi 2k minus 1 into a, 2k minus 1 into a. Apsan iaba, iaba. Da·ode iako jakrachichi, da·ode iako step-sa seataigina, 2k minus 1 into a equals to minus 2k minus 1 into a ba mo. Acha, jia ma·sie rika mo. Iade dongjaha, 3a square, 3a square cut ong·a da·ode. Aro apsan daken iara product, ia product mo da·ode. Ia a aro ia a cut ong·taiaha. A a bai ong·taiaha, dongtaijaha. Da·ode ka·machi ra·baa ong·ode maignok 2k minus 1. Da·ode 2, apsan daken iko 2k minus 1. Iako jakasichi ra·bajokode, ia jakasichi ra·bajokode, iko iade plus ong·gnok, plus 2k minus 1, 2k minus 1 equals to jakrachide dongjajok mangba 0. Da·ode mai ong·gnok 2k minus 1 plus 2k minus 1 equals to 0 ong·jokba mo. Da·ode 2k ming 2k de bata ong·gnok, k ge·gni ming k ge·gniko chadambatode, k ge·bri ong·gnokba mo, 4k minus 1 minus 1 minus 2 equals to 0. Maini gimin ia minus 2 ong·jok, ia minus 1 aro minus 1 equals to de minus 2 ong·a mo. Gede mijani anga skibaenggipa minus 2, minus 3 ong·ode minus 5 ba mo, dikba. Da·ode 4k equals to, ia 2-ko jakrachi ra·angjokode, minus 2 de plus 2 ong·gnok, da·ode implies that k equals to de bata ong·gnok, 2 divided by ia 4 ong·gnok, 4. Da·ode implies, da·ode k equals to iko cut ka·ode bata ong·gnok, 1 by 2 ong·gen mo. Maini gimin 2 by 4-ko maidake sena man·a, 2 into 1 divided by 2 into 2 ba mo. Da·ode 2 2 cut ong·ode kosakchi 1, ka·machi 2, 1 by 2 mo. Ian 1 by 2. Therefore, k equal to 1 by 2. Ian answer ong·aijok. Anga chanchia ma·sie rika, bongan altubegipa question mo. A·bachengani ma·sie rikjok ong·ode name nibo, maidake dakahachim ino, a·bachengao iani Px ni 0-rangara maina equal in magnitude na, equal means de iano anga a aro a-ko ra·jok equal, ia equal, ia magnitude, dake mina opposite in sign ine agana, opposite iara plus, iara minus, opposite ong·jok. Da·ode a aro minus a-ra ia polynomial-ni 0, unigimin p of a equals to p of minus a, maini gimin ia p of a-ko done ka·oba 0 man·gen, p of minus a-ko done ka·oba iano 0 man·gen, unigimin p of a equals to p of minus a mo, apsan ong·gen. Means de, ge·gni 0-ko iano x-ni biapo done ka·ode, apsan value-ko man·aigen, means de, p of a, p of minus a. Da·ode, ia p of a means de, iako man·jok, x-ni biapo a-ko done ka·o, iako man·jok, p of minus a means de, x-ni biapo minus a done ka·ode, iako man·jok. Da·ode p of a equals to p of minus a ong·ani gimin, ia equally ong·jok. Da·ode ianiko arrange ka·e, ka·e, ka·e mina, iako man·jok. Da·ode ka·bai, ka·bai, ka·bai mina, ka·bai, ka·bai, ka·bai mina, ching k equals to 1 by 2-ko man·jok. Da·ode question now, then find the value of k mo. K-ni value-ko sandina agana, k-ni value-ko man·jok. Ultimately, ian answer ong·aijok. Anga chanchia ma·sie rikenggenok mo. Ma·sigijagiparangde ka·sine nibo, nitaitaibo, nitaitaibo, nitaitaide ma·siagen aro gipin number-rangkoba anga ka·atgen. Da·ode question number 4 aro question number 4 ne? Question number 4. Iaba bilongen altua ino, maichim question, if one zero of the polynomial is reciprocal of the other, then find the value of a ine aganenga. Da·ode inoba apsan naia. Ino 0-ko, ini number 4-ni zeros-ko maike ra·bo. Ge·sa a ong·ode, ge·sade reciprocal ine aganode 1 by a ong·skagen. Ge·sa b ong·ode, ge·sade 1 by b ong·skagen ne. Reciprocal ine aganode bikpilak. Bikpilakko agana mo, pangpilakko agana. Reciprocal. Reciprocal. Sorry, spelling ke·jajok. Reciprocal. Reciprocal ine aganode a ong·a ong·ode ini reciprocal de 1 by a ong·gen. B ong·a ong·ode ge·sade ini reciprocal de 1 by b ong·gen. C ong·a ong·ode ini reciprocal de 1 by c ong·gen. Pangpilaka. Means de da·ode number 4 de na·song an·tang ka·bo, try ka·bo. Ge·sa 0 a ong·a ong·ode ge·gipinde 1 by a ong·skagen. Ge·sa 0 b ong·a ong·ode ge·sade 1 by b ong·skagen. Indide ia polynomials-o value-ko am·na aganenga, a-ni value-ko am·bo ine aganenga mo. Bilongen altua number 4-ko try ka·bo ne na·song an·tang. Dakemina number 5-kode anga re·baenggipa video ka·atgen da·o, ka·atsrang ong·genma. Ja·mano ka·ataina mo, ge·gipin video-o. Ro·angeaha. Minute 11 ong·aiaha mo, unigimin Minit 11-de ong·kuja, minit 10 ong·aha, unigimin donainaha. Re·baenggipa video number 5-ko ka·chikana. Apsan apsan dakgiparangkode ka·damdamangode somai re·a mo, unigimin apsan apsan dakgipakode ka·angjana. Unigimin an·tangtangba practice ka·na nanga mo, gimikko bon·jolpilede so ka·e on·na man·gen mo.